Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Nawr-aq, guiqlanq byahaw naeq-eu ghaq mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 12 deuvzaq 2 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawq-eu zaq nawq-eu uv deuq-anr ngar bidzeuq bi ov le-awr, mirtsaq khoertav tsawrmyanr dov-eu tsawrjeuq tsawrca bipyeuf lar ma. Nawr aqcawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq tiq ghaq bipyeuf lar ngae keuvni, ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr tsawrmyanr bidov ma. Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 3 deuvzaq 29 lafkhoer aer-eu, Nawmaf Kali-anr taf-eu tsawrhaq ngeur nar-aq, Aqbyaqhaq-euq aryoeq pyeuf-awr, dawqma sarjax aertaq-euq lof-aer jeqbir of-eu tsawrhaq mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq guiqlanq-aq, nawr jav-eu jeq taef maqngeur-a. Aerkhawf, nawr pyeuf-eu ghaq mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bif ma laer aer-eu taef maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf-anr guiqlanq bipyeuf le laer aer-eu mae. Aermawf-eu nar-aq, Aqbyaqhaq-aq, guiqlanq baw-eu tsawrhaq mae. Teumirnae, aqdui khawf Aqbyaqhaq-euq aryoeq pyeuf-eu mirnae, guiqlanq baw-eu tsawrhaq ma. Kali-euq lafkhoer nawr dawqma sarjax aertaq-euq lof-aer jeqbir of-eu tsawrhaq mae. Nawr guiqlanq pov-eu maqloq-a. Aerkhawf, nawr-aq, guiqlanq piluf-eu tsawrhaq mae. Guiqlanq-aq, mawrlar-eu pyurshuir myawqganq taef maqngeur-a. Aerkhawf, guiqlanq saflar paw-euq ghaq hawr-eu baoq pyeuf mae. Heu-aq, nawqnae toeqciv-euq yawqjeq navluf-anr bibaw biza le-awr, bimuiq bisanr lar-eu mae. Yorsaev-euq daefzir-anr nae aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu mae. Aqyawf zaqkhav pyeuf-ir-eu gharduq bi anqdzaq-euq khawf, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq, Yahweh Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, aqyawf muiqlar sanrlar-euq mae laer aertaq-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 39 deuvzaq 2. Aqjeq mirnae nga. Khoer-aq, aqyawf-euq khoertav javluf-eu guiqlanq baqda mirnae mae. Aqyawf nae mr-euq yawqjeq navluf guiqlanq baw-eu mae. Aqyawf tawq-anr ur ngae maqaer, tsawrmyanr jav-eu tsawrhaq pyeufmae. Khoergar nae aqyawf Irjirtuv mirkhanq-eu sanqpaq pyeuflar-euq mae. Heu-aq, nawq-eu daefzir lafkhoer pyeuf-eu jeq mae. Nawr-aq, Aqbyaqhaq-euq aryoeq pyeuf-awr, mirtsaq-anr guiqlanq bipyeuf-eu laer kurtaq-euq mae. Nawr-aq, kharngeur ngeur-eu tsawrhaq taef maqngeur-a. Yawqjeq navluf bipyeuf ler nya-eu baoq nawq-eu lafkhoer gar mrluf-eu mae. Aqmyanluf heu-anr noeqkeuv-awq. Yawqnan navluf heu ngaeq ngaeq-aer yawdaef daef-awq. Heujeq nawr ngaeq-eu dawq pawnae bidov le-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr-aq, guiqlanq bif-awr guiqlanq byahaw naeq-eu ghaq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dawqdzawr mr-eu dawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Ngar-aq, Aqbyaqhaq-euq aryoeq pyeuf ma. Ngar-aq, Kali naeq-aer jeqbir of-eu tsawrhaq ma. Ngar-aq, guiqlanq za-awr guiqlanq bif-eu tsawrhaq ma. Guiqlanq bif-eu baoq ngaq-euq lafkhoer gar mrluf-awr, ngaq-euq daefzir pawnae yawqgar navluf keuv-ir-eu mae. Ngar-aq, ghoer mr-eu jeq, bawle zale-eu jeq hawr-eu tsawrmyanr dov-eu jeq yurlef-eu ghaq ma. Ngar-aq mirtsaq khoertav Miqyaer muiq-eu jeq byaqhaw naeq-eu ghaq ma. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui-aq Aqbyaqhaq-euq aryoeq pyeuf-awr, guiqlanq baw-eu tsawrhaq pyeuf ma laer aertaq-euq mae. Aqdui-aq Yeqsur Kali-euq lafkhoer dawqma sarjax aertaq-euq lof-aer jeqbir of-eu tsawrhaq ma. Teumirnae iqnan nawq nae kharmr-euq jeq, nawq-eu aqlaf nae khar toeqciv-euq jeq, yawqjeq navluf bawle zale-awr muiqlar sanrlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr-aq guiqlanq baw-eu tsawrhaq mae. Nawq-eu lafkhoer jawr-eu ghaq huiqdui manrdui dui-eu ghaq mae. Nawq-anr mirtsaq khoertav guiqlanq bipyeuf-eu laer kurtaq-euq mae. Teumirnae nawr yawqnan navluf heu-anr noeqkeuv-awr nae yawduq baw-eu lafkhoer yawdaef daef-awq. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.